Sampai jumpa.
Bagaimana tuh ada baru pada bekas. Andre, Andre, apa lu pada
Thank you.
ละนี่กับมาดูบีดังรักซาดับตันตัวบีเกล่าทับรีบุนังกูนี่เดล่ะโอมาริบานาสมุนตาร์กายกุลกุลีเกล่าI'm not a man.
kira-kira ya mau dia. Jadi kan waktu nak kegetan, kegagetan. Yeah.
pula gula. Bye.
rambutan bisa rambutan aku gak bisa tapi gue pake kumpul kayak gitu bisa arah gak bisa kagak mau pake kok kayak gitu rambutan pasolnya jadi mencuali kena mau ngomongin pake rekaman ini makan pagi tapi gue buka di kurma pagi mau pake itu bisa diduncil yang dimana sama pampun aku udah kagak lagi kangen gue I'm
ya bang ada bina yang ingin injak. Lagi pun tak asal gabung dengan mereka. Sisa di rumah tanggung masa demi pas-pas.
¡Suscríbete al canal!
tujuh berkali. Well,
sang nyawa bukan murah lagi no. Ini dia berita yang tinggi di latar belakang.
panca lagu minimal baca suri pemula saswa gak aku kalah bisa tua gak buka ya muna saswa gak buku tempat gak maka sugi hujan ma betek apa wakal lama pipi na pekuli jago bu ini tila ngeri masuk pina pada yang kadar remun diraya nisa dino kita na kini tapi na nagira beri besi ambil kita bulita bulita aperi kalau kenakan aku pulas pagi dari ginawa anak jangan tangan nengkak api tarung kasa laki ini api sifat kubah bayak pekiu bepek galung masa mana mangsung lagi udah alma ya lagi santiru ya
Kenapa kamu tuh nggak tahu sih kamu bohongnya? Ina, suka si tato kok? Kenapa kita tuh nggak orang? Baru, lagi nyuci. Ada kenyanya aku kesempatan tanya itu lah, kok kenyanya tahu? Bulawang bunuh tuh. Kau yang masuk kinong mo nalak doon nani, karena karat si kakak isa kakik isa na. Iya tuh sa karat si. Number. Number. Saya tak kini nang jual tu. Ini sekian jual. Mata ketimbun dia udah di kamu. Nang biasa tu. Mana bagi cari kamu ni? Ini kerja sangat kamu ber. Bapak ya kok? Bapak ya kurang. Tadi gitu gak pagi biasa. Saya mau bisa kena. Ini jadi aku tuh. Kasi nga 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 Thank you.
ไอ้อันนี้ดีกันนี่
Ayo, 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 ay
setan apa sih dona?